Lanjut lagi. Wow, ada si Thomas teman-teman. Si Thomas berwarna biru dan merah. Hal yang baik muncul akibat kecelakaan itu dan aku tidak memiliki masalah rem lagi. Tot, tot. Wih, wih, wih. Sungguh mantul. Dia tersenyum ke arah kita. Wih, let's go kita simpan. Nah, kita kumpulkan dulu mainan kotor ini ke dalam keranjang. Wah, lihat di sini. Ternyata banyak mainan yang berlumpur juga, teman-teman. Hei, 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 hei. Mantul. Ayo, teman-teman. Kita simpan semuanya. Ayo kita masukkan dulu ke dalam keranjang. Sebelum kita lanjut, jangan lupa ya, teman-teman. Tekan tombol like, comment, dan subscribe. Wow. Oke, teman-teman. Sekarang semua mainannya sudah kita masukkan ke dalam keranjang. Saatnya kita mencari air untuk membersihkan semua mainan berlumpur ini. Ayo teman-teman, kita berangkat. Wow, di sini kita menemukan air. Let's go teman-teman, kita bersihkan semua mainannya. Cudidadidam dam, cudidadidam. Wow. Lihat teman-teman, ternyata ini adalah mobil pengantar paket. Warnanya keren sekali ya, berwarna merah. Widih, widih, widih. Ayo kita simpan dulu teman-teman. Wah, kalau yang ini mainan apa ya? Wow, lihat, ada satu buah truk tangki teman-teman. Widih, widih. Mantul seruntul. Truk tangki yang biasa digunakan untuk membawa bahan bakar. Kalau yang ini kira-kira apa teman-teman? Wow, lihat ada satu buah teropong. Widih, widih. Alat yang suka digunakan untuk melihat objek yang sangat jauh sekali. Widih, mantul. Nah, yang ini apa ya teman-teman? Wow, ternyata ini adalah krokodil atau buaya. Siapa yang takut buaya? Hei, kakak juga takut teman-teman. Wah, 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 wah. Buaya itu suka menggigit teman-teman dan hidupnya di rawa. Wih. Wadidaw. Lihat, ada mobil pengantar paket lagi. Tapi yang ini warnanya putih. Mantap sekali bukan? Yuk teman-teman, kita simpan. Cudidadidam dam dam dadam dam dam. Cudidadidam dam cudidadidam. Wow, ada satu buah truk tangki. Mantul. Oke teman-teman, kita lanjut cuci yang ini. Widih, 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 ada satu buah action figure bernama Spider-Man. Mantap sekali teman-teman. Hehe. Oke, kita bersihkan yang ini teman-teman. Wow, ada satu buah truk tangga. Mantul seruntul, warnanya biru. Cudidadam dam, cudidadidam. Wah, kalau yang ini adalah raja dinosaurus karena memiliki dua buah kepala teman-teman. Wah, mengerikan sekali. Cuci. Kita lanjut cuci yang ini. Widih, widih, widih. Ini adalah satu ekor singa teman-teman. Wah, mantul seruntul. Lihat, sepertinya ini adalah singa betina teman-teman. Wadidaw, keren banget. Ini adalah mainan yang terakhir. Ayo kita cuci. Wah, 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 wah. Ternyata ini adalah souvenir dari McD. Wadidaw, ayo kita simpan teman-teman. Terima kasih sudah bermain di channel kakak ya. Sampai jumpa lagi di video kita yang selanjutnya.